Mae'r ignorance dal yna am HIV. Mae pobl dal yn meddwl dim ond pobl hoyw sy'n gallu gael a bod pobl yn marw o HIV. Sa'n credu bod ni yng Nghymru yn dda yn siarad am iechyd rhywiol heb sôn am HIV ac AIDS. Mae angen yr addysg a'r codi ymwybyddiaeth ar lefel cymdeithasol mwyn daclo stigma ac arwahanu. Fel doctor, ni'n gwybod bod ni'n gallu trin HIV yn llwyddiannus, ond fi'n credu y sialens fwyaf i gleifion yw pethau fel stigma. Ar ôl i Lindsay farw, doedd fy nhad na llys fam ddim eisiau mynd i angladd Lindsay, a na fe, fi o'n ddim. Far fewer people are open about it in Wales than anywhere else that I have lived or worked. We've actually done a lot of really good things, but there's a lot of things that could be fixed if people didn't have a stigma around HIV. Yna siawns gawn ni warad o achosion newydd o HIV erbyn 2030 os nawn ni gyd weithio'n gytun hefo'n gilydd, ond mae hyn yn dwylo ni fel unigolion, ni fel cymdeithas a ni fel gwlad i newid y pethau yma. Scientists at the National Centers for Disease Control in Atlanta today released the results of a study which shows that the lifestyle of some male homosexuals has triggered an epidemic of a rare form of cancer. Union 40 mlynedd nôl, roedd y byd yn wynebu pandemig erchyll, lledodd yn gyflym. AIDS, acquired immune deficiency syndrome. No one with AIDS has been cured. Doedd gan y clefyd newydd ddim ffiniau, a chyn hir roedd HIV ac AIDS yn effeithio pobl yng Nghymru hefyd. Hwn oedd yr argyfwng iechyd gwaethaf welodd y byd ers cenedlaethau. Doedd dim gwella, ac roedd anwybodaeth yn amlwg. Be dwi'n gweld efo AIDS, mae'n deud efo body fluids ydy. Yndi. Os dwi'n gwybod beth i body fluids yn union, achos dwi'n meddwl dwi am bob rhywbeth efo AIDS. Felly beth yw dagwedd ti tuag at o'r gydwyr? Mae yna nhw a ni, does? Mae mor syml â hynny? Ni. John Stevens yn gyda chi mewn fan hyn. Fel gwrw gydiwr, da chi'n amlwg mewn grŵp sy'n mewn peryg o AIDS yn arbennig, felly. A'ch barn chi ar yr ymgyrch ysbystrwydd hyd yma? Wel, gael edrych yn blwmp ag yn blaen, yn amlwg fod yr ymgyrch yn methu oherwydd y bod chi'n medru gofyn cwestiwn fel na i mi. Y ffaith amdani ydy y bod chitha hefyd, a bob un honna ni o gwmpas y bwrdd, mae mewn peryg. O na agwedd bod, di hyn ddim yn digwydd yng Nghymru, o hynna yn reit amlwg na, di genod neis ni ddim yn cael o, di hogia ni ddim. Once word got out about this thing called AIDS, and it was called the gay plague in a lot of the newspaper headlines, which didn't help matters. One of the things that we had to deal with in those early days was a tremendous number of people panicking hugely about AIDS who were not at the least risk. It did frighten the pants off lots of people. Un o'r pethau ni'n dweud wrth pobl pen yn yr 80au, a chi'n bositif, sgyn i'n byd i roi di chi, sgyn i'n cyffuria. Mewn ffordd, o lle da ni'n gallu gwneud, oedd wneud palliative care, gwytsiad rwy'n y marw o'r feirws yma. Ers dechrau'r 80au, mae HIV ac AIDS wedi lladd dros 30 miliwn o bobl drwy'r byd. Heddi, mae triniaethau newydd yn golygu bod modd trin HIV yn llwyddiannus. Dwi yn arbenigo fewn iechyd rhyw a HIV. Pan mae pobl yn gofyn i fi beth wy'n neud fel arfer, doctor, pa fath o doctor, sexual health, reit. A does ddim lot o follow-up questions wedyn ni. Feirws yw HIV sy'n ymosod ar y system immunedd. Heb driniaeth mae'n gallu arwain at AIDS, sy'n golygu fod pobl yn fwy tebygol i ddioddau heintiau difrifol a achosi marwolaeth. Mae'n bwysig cofio bod HIV yn aros yn y corff am byth, ond mae'r meddyginiaeth ni'n dyddio nawr yn meddwl bod pobl yn byw life expectancy hollol normal gyda fe. Nes i roed feddwl sy'n ni'n gweld yn y mywyd
pethau sydd wedi digwydd i newid sut mae HIV wedi datblygu. Treatment and prevention for HIV has completely transformed in the last decade. We have treatment that will stop you from getting HIV in the first place. And if you do get HIV and you go on to treatment, you'll live to a ripe old age, and the treatment that you have will stop you from passing the virus on. So you can have a family, you can have partners who will not be at risk from your HIV because you can't pass it on. Mae fe'n bwysig cofio bod yn success story. Mae gyda ni gymaint o driniaethau nawr sy'n gweithio'n dda. Bwriad triniaeth yw cael y viral load lawr I undetectable, achos mae'r feirws yna ddim yn actif rhagor. I ni'n gwybod bod ni'n gallu trin HIV'n llwyddiannus, ond fi'n credu y sialens fwyaf I gleifion yw pethau fel stigma. I am living with HIV and I'm proud of it and I don't have any shame attached to it. Adre yn Morocco, roedd bod mor agored yn amhosib I Rahim El Habachi. Ffodd I Gymru yn 2017, gyda'r gobeith y gallai fyw yma heb ofn fel dyn hoiw gyda HIV. Things has changed. You can live with it. I think we have to repeat this many times for people to hear it, that you can live a better life, a healthy life, because I am taking my medication. I choose to speak about me living with HIV. And the reaction was, for me, surprising, because I am a refugee here. I thought that talking about HIV in Wales would be so easy to talk about. I didn't realize that. It was the contrary. And people are still afraid. People are still ashamed, not even afraid, ashamed to talk about their status and all that. And so we sat down and they start talking to me about red blood cells and white blood cells and the immune system. And they say, we're trying to explain that you were born with HIV. I'm 23 and I'm living with HIV, and people are often shocked because they're like, oh, I thought that was the thing way back in the day, but actually, you know, I'm here now. Cafodd Mercy o Gaerdydd ei geni a HIV, ac mae'n ymgyrchu I newid agweddau pobl at y clefyd. One thing I'd like people to know about HIV is that stigma and discrimination are pretty much the worst factors about living with HIV. HIV is a manageable health condition. When I first came to Wales, I'd lived in London for 25 years. I'd worked on HIV all the way through. I was genuinely shocked at how few people in Wales were open about their diagnosis. It was utterly different. Far fewer people are open about it in Wales than anywhere else that I have lived or worked. We need people who are able to stand up and say, I've got HIV, I'm Welsh, and I'm getting on with it. Mae ymchwil yn dangos fod diffyg gwybodaeth am HIV dal yn broblem, a'r stigma yn waeth yng Nghymru nag yng ngweddill Prydain. Doedd dim un siaradwr Cymraeg yma yng Nghymru sy'n byw gyda HIV eisiau dangos I wyneb ar gamera. Mae geiriau un cyfrannydd wedi lleisio gan actor. Pan fi'n mynd I nofio a twtsio'r dŵr am y tro cyntaf, mae fe'n invigorating. Fel ti'n cael dy transport o I rywle arall. Am yr awr yna, fi ddim yn becso amdano beth mae pobl yn meddwl am HIV a beth mae pobl yn meddwl amdano fi. O'n i'n gobeithio byddwn ni'n gallu siarad yn agored a dangos gwyneb fi. Ond fi jyst ddim yn barod I wneud hwnna ar y foment. Dim ond ers 3 blynedd dwi wedi cael fy diagnoso. Fi ddim yn credu bod fi wedi dod I terms eto dy profi'n positif. Mae lot o bobl fel fi sy'n siarad Cymraeg a gyda HIV ddim yn barod I siarad amdano fe. Maen nhw ofn beth mae pobl mynd I ddweud. Tyfais I lan mewn cymuned agos ble oedd pobl yn gwybod busnes pawb. Fi wedi symud bant nawr a byw mewn dinas mawr, ble ti'n gallu bod yn anonymous.
Mae bod yn berson hoyw yn haws yn y ddinas. Ti'n gweld pobl fel ti dy hunan. Mae hwn yn rhoi ryddid i rywun fod yn unrhyw beth. O'n i dy gwddwg tost. Oedd oral thrush dy fi, a dde ddim di mynd bant ar ôl wythnos. Wedyn o'n i di meddwl mynd i'r Sexual Health Clinic i gael yn testo am bopeth. Ethon nhw â gwaed, cwpl o swabs, a ni jyst yn weito wedyn. O'n i ddim yn meddwl mai HIV oedd e. Gallai di bod yn unrhyw beth a dweud y gwir. Dydd Mercher o'n i wedi cael galwad yn y gwaith. Oedd y doctor wedi dweud allai ddod mewn i gael sgwrs peth cyntaf yn y bore. A dyna pryd nes i feddwl, ti ddim yn cael galwad i mynd mewn i cael sgwrs os mae'r results yn normal. O'n i yna am 10 to 8. Daeth y doctor mas a gael fi mewn a es i mewn i'r stafell fach a jyst dweud ti di testo'n positif am HIV. Pryd o'n i'n tyfu lan yn y 1980s, be fi'n cofio oedd yr headlines yn dweud gay cancer, gay deviance a pethau fel yna. A os bod ti'n HIV, ti'n frwnt, ti'n diseased, dyle ti ddim fod ar bwys nhw a pethau fel yna. Mae pobl still yn meddwl dim ond pobl hoyw sy'n gallu cael HIV, bod pobl yn marw gyda fe. O'n i'n gwybod, pryd o'n i'n dechrau triniaeth, o'n i'n mynd i fod yn okay. Ond yr ofn yn meddwl fi oedd, I've let my family down. Beth maen nhw'n mynd i feddwl amdano fi? A be mae'r pobl yn y pentre yn mynd i feddwl amdano nhw? Dyna beth sy'n really gut-wrenching. Mae byw gyda HIV yn Cymru, mae'n lonely place. Mae iechyd rhyw yn Cymru still yn tabw mawr, a sneb eisiau siarad amdano fe. Os ni'n gallu normalise o HIV, a bod pobl yn gweld HIV fel cancer a heart disease, a bod e ddim yn death sentence, dyna pryd fydd pobl gyda HIV yn siarad yn agored, a ddim yn becso beth yw repercussions. Pryd o'n i ifanc, o'n i eisiau gweithio man hyn, oherwydd o'n i gwybod dyma ble oedd y newidiadau yn cael ei wneud. Fi yw'r Senior Policy Advisor i'r All-Parliamentary Party Grouping ar HIV a AIDS yn San Steffan. Gweithio man hyn, mae buzz mawr i gweud y gwir. Beth ni trial wneud yw cael pobl i siarad amdano HIV, gwybod beth yw HIV, beth yw'r developments yn HIV, a hefyd beth sydd eisiau cael ei wneud i cael wared o HIV yn Prydain. O'n i wedi cael ei magu yn cymuned glowyr, rygbi yn Rydaman, yn Pen-y-Gros. So, beth o'n i gwybod amdano HIV oedd beth oedd ar y newyddion. Oedd yn scary, ond mae'r stigma oedd hwnna wedi rhoi arno pobl gyda HIV a AIDS prynu still yn lingro, a dyna beth mae pobl yn still yn cofio. Diogelwch eich hun, mae'n llawer mwy diogel os defnyddiwch chi gondom. A chofiwch po fwyaf o bartneriaid rhyw fydd gyda chi, mwyaf oll yw'r perygl. Y mwyaf ni gallu siarad amdano HIV a normalise o HIV, bydd hwnna'n helpu pobl sy'n byw gyda HIV a'r pobl sy'n ofn amdano HIV. Yn 92 nes i ddechrau weithio yng Ngogledd Cymru. Do' na neb yn gwneud gwaith HIV ar y pryd, a dwi'n gobeithio bod fi wedi gwneud newid mawr i'r bobl dwi wedi cefnogi a wedi rhoi llais i.
Dwi wedi gweld agweddau newid, dwi wedi gweld llwythi o bobl yn dod ymlaen yn cario'r fflag lliwgar, yn gweithio hefo fi a wedi newid sut da ni'n teimlo amdan HIV yng Nghymru. Wel, mae really odd sbio ar y clipiau mi gyd dwi wedi hel dros y blynyddoedd. Dwi'n sbio nôl am 40 mlynedd o'n gwaith i. Ti'n ddechrau dy yrfa yn y maes HIV efo policy. Be ti'n meddwl di'r gwahaniaeth yn weithio pan ti'n sbio bethau fel hyn? Wel, y peth cyntaf sydd dod yw mae dim byd yn y gwasg amdano HIV neu AIDS ar y foment. Mae eisiau pobl i siarad amdano fe i cadw HIV ym meddylion y pobl yn y Senedd a'r cynghorau hefyd, oherwydd os bod nhw yn anghofio amdano fe, bydd dim byd yn cael ei wneud. Nes i wneud yn rheining yn Lerpwl yn yr 80au. Wel, eisiau brogram ar teledu yn sôn am yr Acquired Immunodeficiency Syndrome yma. Ond oedd y brogram yma'n deitha ni bod rhai pobl yn cael eu heintio hefo rhywbeth oedd yn lladd nhw o flaen ei amser. Ac, waw, o'n i'n mynd i fod o ddoctor mewn 3 mis ac o'n i ddim yn gwybod amdano y pethau yma. A dyna oedd yr peth cyntaf nes i wneud feddwl, mae hwn yn ddiddorol, mae hwn yn mynd i bod o rhywbeth mawr. Oedd hi'n amser od iawn. Oedd hi'n amser pen o gynnon ni brawf am rhywbeth ac do gynnon ni ddim triniaeth. Do gynnon nhw ofyn pwy oedden nhw'n deud, pwy oedden nhw'n mynd i ddisglwsio i, pwy oedden nhw'n mynd i rei cydl iddyn nhw, pwy oedden nhw'n gallu cysanu, be oedden nhw'n gallu wneud a dim wneud. Ac o'n i'n gweld bod yna le i fi ddysgu a helpu pobl oedd wedi cael eu heintio, achos o'n i'n gweld bod nhw'n mynd i gael cam os o bobl ddim yn deall ac yn edrych ar eu hola nhw. Mae yna nawr berygl sydd yn bygwth ni gyd. Un peth ddigwyddodd yn 1986 o dywdau of ignorance, a mi ddychrynnodd o bawb. Mae'n bosib i'r virws gael ei drosglwyddo yn ystod cyfathro chrywiol gyda pherson heintus. Pawb, bob un tŷ yn cael ffurflen efo tombstone arno fo'n deud, you know, there's this disease out there, it's going to kill you. Hyd yn hyn fe'i cyfyngwyd i grwpiau bychen, ond mae'n ymledu. Felly diogelwch eich hun. A darllen y daflen yma pan gewch hun. Os anwybyddwch AIDS, gallwch fod yn herio angau hun. Peidiwch felly am marw o anwybodaeth. I'm one of those weird people who's been involved in HIV since before it had a name. I was a volunteer on Gay Switchboard in London. It was my friends who were getting this. It was my friends who were terrified of getting it. And they were not getting the help they deserved. 2 weeks before the Tombstone campaign went out, we discovered that our phone number was on the leaflet that went to every household in the whole of the UK. Literally every time you put the phone down, it rang over and over again. A lot of them were from gay men who wanted to know the latest news. A lot of them were from people really terrified. Some of them were from the families of gay men who were really worried about it. Support organisations sprung up in Cardiff, Cardiff AIDS Helpline, Body Positive Cardiff. If you were someone who had discovered you'd got AIDS and you lived in a rural area, then phone lines were your lifeline. Dwi'n cofio pan eisiau ddod i weithio o Gwlad Cymru, o'n i'n gwybod bod lot o unigolion wedi cael heintio'n dod i fyny i Lerpwl ac o'n i'n gwybod bod nhw ddim allan yn y gymuned ac o'n nhw ofnus ofnadwy. Rhai pobl really ddim eisiau deud wrth eu teulu ac yn cael ei awtio gyn bobl. A'r holl beth a, maen nhw'n fudur, da ni'n mynd i gael yn heintio. Dath HIV a AIDS I fy sylw yng nghanol yr 80au. Doeddwn ni ddim really efo ofn dros fy hunan achos o fi'n saff. Oedd na mwy o ofn gen I oherwydd yr agwedd tuag at pobl hoyw. Fi'n cofio lot o pobl ar y pryd yn symud o trefi bach fel y Bari neu o'r Cymoedd ac ati, symud I Gaerdydd, a wedyn byddwch chi'n clywed nhw'n dweud bod nhw'n mynd I symud I Lundain. A'r
fath o anhegwch oedd rownd pryd ni. Ti'n bod, papur y newyddion, sôn am y gay plague, oedd gay bashing, dal i bodoli. Dyna'r pethau oeddwn ni'n ofni mwy. Wi ddim yn cofio yn union beth oedd oedran Lindsay pan benderfynodd e symud y ben y bont, ond mae'n siŵr fod e yn 4 neu yn 20, rhywbeth fel yna, mae'n siŵr. Oedd pobl yn gweiddi abuse arno fe, fe gert lawr y stryd ac ati, ond wedyn oedd e'n dod adre ar y bus rhyw dro gyda'i gitar bach acoustic. Ac oedd rhywun di rhoi hwrdd iddo fe neu rhywbeth, a fe dorrodd y gitar. Ac oedd e wedi penderfynu pryd ni, dwi'n meddwl, taw, oedd bod dim pwynt aros yn ymhen y bont. So fe symudodd e i fyw yn Llundain. Ond daeth e byth nôl i Gymru. Byth. Doedd yn had byth eisiau sôn am Lindsay wedyn. Bob tro o'n i'n siarad ag e, oedd e'n just mor hapus. Oedd e'n just byw bywyd oedd wrth i fodd. Ni oedd e'n byw a bod yn y clybiau nos ac yn gwisgo'r ffasiwn y diweddara. Yn Gaerdydd, oedd e'n gymuned o fi eisiau ymuno efo. A oedd yn gymuned eitha fach lle oedd pawb dros cyfnod yn nabod i gilydd dros y cyfnod wedyn ych chi'n dechrau clywed ynglyn â pobl yn dal HIV ac AIDS. Pan chi'n colli pobl o gymuned fach, chi'n teimlo fel lot yn fwy. Fi'n cofio pan nath ffrind fi farw o AIDS. O'n i'n arfer gweld e tu mas yn y gymuned LGBTQ yn y bars ac ati. Yn sydyn oedd e ddim fyna, a wedyn glywed i bod e wedi marw. Eth crw ohono ni i'r angladd, a fi'n cofio gweld ei partner fe. Oedd e ddim yn cael eistedd efo'r teulu yn y ffrant. So mae hwnna yn sioc i gweld, mae'n drist iawn, mae'n fath o effeithio arno fi nawr yn sôn amdano fe. I think all of us who got involved in support for AIDS and then later HIV once we knew what it was causing it, we've all got stories to tell of loss. And there were lots of terrible things that happened. I mean, you know, imagine your parents didn't know you were gay, and the first time they find out you're gay, you're already in a hospital bed on a drip, and they're having to be masked and gloved to see you because we didn't know how contagious it was to start with. Pan wedodd Lindsay wrthai fod e'n sal, yn ddifrifol sal, es i'n nymd dweud y gwir. Dwi ddim yn siŵr ers faint oedd Lindsay wedi bod yn HIV positif. O'n i ddim yn gallu ymdopi gyda'r syniad, wel, fod e'n sal, a fod e'n mynd i farw, a bod na ddim byd allan i wneud amdano fe. Pan weles i Lindsay yn ei fflat, oedd e'n sioc dychrynllyd, mae rhaid i fi waed. Eithriadol y denau. Oedd y cyhyru wedi gwanhau felly, oedd e'n gaeth i'w wely. A bydd e farw rhyw 3 mis wedyn. 2 fis, ie. Fe wnaethon ni, wrth gwrs, roi gwybod i bawb yn y teulu. Ond doedd fy nhad na llys fam ddim eisiau mynd i angladd Lindsay, a na fe, fi o'n nhw ddim. Naeth e fydd sôn am Lindsay. Byth ar ôl yr angladd, byth pan o'n i'n dod at yn gilydd at yn Nadolig na dim byd fel yna. Oedd e'n just fel bod un o'i feibion byth wedi bodoli. Wel, pa fath o fygyrraeth fydd yn had wedi cael i droi lan yn berson fel yna, mae rhaid i fi, wi ddim yn deall. So mae'n y lun hyfryd, because ar y pryd, doedd neb yn gwybod taw penblwydd ola Lindsay fydda fe, ond mae'n y lun hyfryd ohono fe
yn chwythu'r canhwyllau ar ei gacen yn 16 oed. Ei ben blwydd ola. Pan hawliodd HIV ac AIDS sylw'r byd yn 1981, cafodd ei gysylltu gyda'r gymuned hoyw, ond mae'n glefyd sy'n gallu effeithio pawb. Heddi, 40 mlynedd yn ddiweddarach, mae'n gwybodaeth am HIV, sut i'w drin a sut mae'n lledu wedi trawsnewid yn llwyr. Da ni'n gwybod bod HIV yn cael ei drosglwyddo berson i berson trwy'r rhyw ansawdd. Diolch yn discrimineiddio yn erbyn pwy mae o'n heintio. Mae o'n gallu bod yn ferchaid ifanc, mae'n gallu bod yn ddynion, pawb. Fysa'n gwych meddwl na mewn just llai na 10 mlynedd fysa'n ni'n gweld dim achosion newydd o HIV. Ond mae hyn yn dwylo ni fel unigolion, ni fel cymdeithas a ni fel gwlad i newid y pethau yma. Cymru oedd y wlad gyntaf ym Mhryden i ymuno gydag ymgyrch y Genhedloedd Unedig i ddyleu HIV yn gyfan gwbl erbyn 2030. Cymru hefyd oedd y wlad gyntaf ym Mhryden i gynnig cyffur newydd chwyldroadol yn y frwydr yn erbyn HIV, am ddim i bawb. Dwi'n cofio PrEP yn dod mewn nôl yn Mai 2017 ac ar y pryd yng Nghymru ddyn rhywbeth eitha cyffroes i feddwl am gwlad bach, dyn ni moyn gwneud cyfraniad eto tuag at taclo HIV ac ymlediad y feirws. Mae PrEP, neu pre-exposure prophylaxis, yn dabled sy'n lleihau eich risg o ddal HIV drwy ryw. Dwi'n cymryd PrEP unwaith y dydd pob dydd. Fi wedi fod ar PrEP ar gwbl o flynyddoedd erbyn hyn a fi wedi cael rhyw gyda pobl sydd gyda HIV, pobl sydd ddim efo HIV, a dwi heb ddal HIV o blegyd hynny. Fi'n mynd i ddweud heddwch wedyn. O'n i ar un o'r treialon cyntaf ar gyfer PrEP. Fi'n cofio pan dath PrEP mewn y tro cyntaf, roedd llawer o sion ynglyn â phobl oedd yn cymryd PrEP o ran slut-shaming, sy'n codi cwilydd ar bobl sy'n falle cysgu gyda mwy nag un partner fel arfer. Ond ers hynny ni wedi symud ymlaen yn dydi, oherwydd y ffaith mae gennych chi bobl nawr yn fwy parod i roi ar apiau deitio nhw, beth yw eu status nhw a phryd cawson nhw eu profi diwetha. Ti'n eli am un for hop date? Yeah? Cool, right, come on. Cool. I fi, mae PrEP yn dangos bod gennych chi wir feistrolaeth dros eich rhywioldeb chi dy hunan, ond hefyd eich iechyd rhywiol. Fi'n really hoffi hyn. Yeah, mae'n nice. Mae'n neud fi'n really... Ond mae bach yn rhy ffurfiol. T'mod? O na, mae'n jazzy. Dros yma lawr. Actually, with the vest, could work. Dwi'n cofio'r cyfnod pan o'n i'n ifanc a dechrau ar brofi'n rhywiol am y tro cyntaf. A fi'n cofio, oedd hwnna i gyd wedi cael ei fframio gan ofn. A becso bydde fi'n dal feirws yma. Yeah, go on. A beth wir angen mi gael, oedd rhywun yn esbonio mewn y sefyllfa yna. Dyma sut mae cael rhyw sy'n diogel, pleserus, gyda cyniatad llawn. Mae'r sgydion yn really nice. Diolch, ac mam prynu rhaid i fi ar gyfer fy mhenblwydd, Doc Martens. So fi'n eitha hapus. Fancy. Oherwydd dwi ar PrEP, dwi hefyd gyda apwyntiadau eitha aml i'r clinig iechyd rhywiol, felly nid yn unig ar gyfer HIV, ond hefyd ar gyfer y holl spectrwm o afiechydon rhywiol arall sy'n gallu digwydd. I barod? Okay, yeah. Right, mae'n ffynnu rein. Right. Iechyd da? Iechyd da. Iechyd da? Awn ni, Mae'n peth sexy i fod yn diogel dros iechyd rhywiol ti dy hun. Mae pobl yn feddwl taw feirws sydd ddim ond effeithio'r dynion hoyw yn unig mafel, mae'n effeithio'r bawb. Mae PrEP yn chwarae rôl fawr o ran taclo ymlediad HIV. Ond ti ddim yn mynd i daclo pethau yn llwyr. Fi'n credu fod yr addysg chi'n mynd gyda hynny nid jyst o ran iechyd rhywiol, ond hefyd mewn ysgolion hefyd ynglyn â sut mae cadw eich hun yn ddiogel.
Dylse pawb wedi cael ei grymuso a pawb cymryd cyfrifoldeb dros iechyd rhywiol nhw. Ni ddim wir yn dysgu am HIV ac AIDS yn yr ysgol. Roedd dim yn dod o rhieni chwaith, ond fi'n meddwl mae hwnna lot i wneud gyda'r cenhedlaeth hefyd. Wrth tyfu fyny, oedd rhieni ni siŵr fod yn tyfu gyda'r stigma yna. Felly fi'n meddwl mae'n bwysig i ni fel genhedlaeth i dechrau trafod y pethau yma fel bod yn y dyfodol, pobl yn ymwybodol o'r effaith mae hwn yn gallu cael ar y gymuned. Ni mewn oedran a ni mewn amser ble mae fel lot yn haws siarad am y math o beth, a lot yn haws i fynd i gael y check-ups. Ond fi'n credu ar yr un pryd, dyw e ddim yn rhywbeth sy'n naturiol yn rhan o fel rhywbeth rutin. Fel pobl ifanc, fi'n meddwl erbyn hyn, dyn ni eithaf agored am ein iechyd meddwl ni, a dwi'n meddwl y cam nesaf iddyn ni fel pobl ifanc yw i ddechrau siarad am ein iechyd rhywiol ni hefyd, mwyn gallu cynnal trafodaethau agored. Fi'n ymwybodol o fel HIV a AIDS oherwydd ni wedi colli taid oherwydd AIDS. So fi'n credu y peth pwysicaf yw bod pobl arall yn cael ei addysgu gan yr ysgol oherwydd dyna'r peth mwyaf pwysig i wneud teuluoedd sydd wedi mynd trwy pethau fel hyn yn fwy cyfforddus yw i allu siarad efo cyd-ddisgyblion a ffrindiau. O'n i wastad yn gwybod oedd fel rhywbeth i wneud efo gwaed fel drwg oedd gyda fe. Mae o'n syndod i ni bod rhywbeth fel hynna'n gallu digwydd. Pam chi'n meddwl amdano fe, ni'n meddwl sut allwn ni wedi fel cael perthynas efo taid a ni wir wedi colli allan ar fel yr elfen yna o plentyndod ni. Roedd taid Molly a Callum, Christopher Thomas, yn un o dros 300 o hemophiliacs yng Nghymru, nath erbyn gwaed wedi heintio yn y 70au a'r 80au. Bu farw rhyw 5,000 o hemophiliacs i gyd o ganlyniad i'r sgandal. Oedden ni ar ein gwyliau yng Nghanada yn yr 80au cynnar, a dwi'n cofio oedd yna papur newydd Americanaidd yn sôn am rhywbeth efo AIDS, a dyna'r tro cyntaf ni wedi hyd yn oed gweld neu clywed amdano fo. 2 flynedd yn ddiweddarach wedyn, oedd dad di ffeindio allan bod o wedi cael ei heintio trwy transfusion gwaed. O'n i wedi symud i Benllyn pan o'n i tua 2. Oedd o'n personoliaeth eitha mawr, ac oedd wrth i fod yn cymryd rhan mewn anturiaethau gwahanol. Oedden ni off bob dydd lawr i traeth neu lawr i Porthu'n Llaen yn hwylio. Oedd o just yn ddyn oedd yn mwynhau bywyd ac oedd o'n actif dros ben. Dwi'n meddwl, oedd dad yn rili grac bod wedi derbyn y gwaed efo'r haint yna fo, achos oedd wedi colli fatha gweddill i fywyd mewn ffordd. Oedd o'n marw yn 46, heb raid. Dyna sut oedd o'n gweld hi. A oedd yn derbyn bod o'n sal. Ond oedd o eisiau ni wneud mwy o'n bywyd â ni. Oedd o'n eisiau i ni sort of rhoi fyny y cyfleoedd oedd yn gael i ni. Roedd achos y gwaed wedi heintio yn un o'r sgandalau iechyd gweitha yn ein hanes. Mae Rachel yn rhan o'r ymchwiliad cyhoeddus i be ddigwyddodd. Sut oedd taid i ymdopi ar ôl cael ei newyddion bod e'n sal? Dwi'n meddwl wir pan oedden nhw wedi ffeindio allan, oedden nhw mewn sioc, cys oedd nain a taid. Doedden nhw'n wedi deud wrth neb, doedden nhw'n deud wrth aelod ar teulu agos iawn, cys oedden nhw just yn meddwl, wel, beth sy'n mynd i ddigwydd. Ac wrth gwrs, doedden nhw'n gwybod gymaint o hynna am yr afiechyd ar y pryd. Ac wedyn wrth gwrs, oedden nhw'n gorau just ymdopi efo'r ffaith fysa fo ddim yn... So ar y pryd, oedd pobl efo HIV ddim yn byw yn hir iawn. Oedd Callum a Molly, oedden nhw wedi cael sioc bod agwedd pobl mor wahanol, bod yna gymaint o stigma o gwmpas pobl efo HIV. Felly oedd hwnna'n eitha heriol, yn fwy heriol na just deud o ia, taid i marw o AIDS a dyna ni. Mae fi a Callum wastad wedi fod yn rili falch a ddiolchgar bod ti a nain ni a pawb yn y teulu wastad wedi bod mor agored am y stori. Diolch byth rili bod o'n wahanol erbyn hyn, a mae pobl yn gallu bod lot mwy agored,
a maen nhw'n gallu trafod pethau'n fwy agored a mae pobl lot mwy derbyniol am sefyllfaoedd gwahanol bywyd pobl. Mae hynna'n bositif iawn, dydy. Mewn ffordd, o'n i wedi anghofio pa mor ddrwg oedd hi. A mae'n hawdd anghofio. Ti'n gwybod beth dwi'n feddwl? So dwi just mor hapus, really, bod chdi a Callum yn gallu bod mor agored a yn derbyn pobl a phopeth. Mae agweddau cymdeithas yn fwy goddefgar, ond mae'r stigma am HIV dal yno. Ar ôl cael yn diagnoso, o'n i wedi dweud wrth y pobl o'n i'n byw gyda. Oedd un person wedi dweud, os o'n i ddim yn slut, byddwn ni ddim wedi dal fe. A wedodd ffrind arall, os ti jyst i aros yn y pentre, byddai ti ddim wedi dal fe. And so, it threw me a bit. Y peth yw yng Nghymru, mae lot o bobl yn symud mas o Gymru neu yn symud lawr i Gaerdydd neu pethau fel yna lle mae'n rwyddach i fyw gyda HIV. Os ti'n mynd nôl i bentre bach, you're not going to shout it from the rooftops bod gyda ti fe. Fi yn poeni sut bydd pobl eraill yn y pentre yn trin mam a dad os nhw'n gwybod bod HIV gyda fi. Dyna beth sy'n stopo fi bod yn agored fel fi rili eisiau wneud. Bydda eisiau rhoi nhw trwy hwnna a brifo nhw. Fi eisiau gweud wrth mam a dad, sdim plentyn moyn cadw rhywbeth wrth o mam a dad i ddweud y gwir, a rhywbeth fel hyn. Mae fe'n bita ti fewn i ti tamed bach. Mae HIV yn pandemig ni gallu cwpla. Ni gallu gwneud e, ond mae eisiau fe cael ei wneud nawr. Dim blwyddyn nesaf, neu blwyddyn mae eisiau fe nawr. A dwi'n cydweld, un diwrnod gai ymddeol. Fysa fy lyflu ymddeol y gweld bod ni wedi curo hyn. O'n adag, pen o'n i'n teimlo bod fi'n yr unig un oedd yn rhoi llais i HIV yng Nghymru yn y Gymraeg. O rhywbeth oedd Cymru Cymraeg i'm angen am isio siarad amdan. Oedd e pen lawr na, diolch yn digwydd i ni yn Gymru fama, ond dwan mae jyst gymaint o bobl yn dod ymlaen ac yn wirioneddol yn hapus i siarad amdan. Dim yn unig HIV heintiau rywiol, ond am rhyw yng Nghymru, a mae hynna'n rhoi codi calon i fi yn ofnadwy. Yn ddiweddar, dath cyfres drama It's a Sin gan Russell T Davies a HIV ac AIDS i gynulleidfa newydd. Sorry. You don't have to be sorry. I'm not dirty. No one said you were. Does everyone die of AIDS? Oh, Mommy, make them do something. I don't want to die. Gyda It's a Sin, oedd siarad amdano HIV wedi spaico ar social media. And stand by. And action. Mae eisiau rhywbeth fel yna yn Cymru, i Cymru. Mae eisiau sgwrs yna i bod yn sgwrs Cymraeg. Mae jyst un peth. Fi'n HIV positif. Ti'n... O'n i moyn gweithio ti, ond dys beth amser da i weid rhywbeth fel hyn. Ti'n dost? Na, fi ar drugs sy'n reoli'r virus ers blynydde, a tra bod fi'n cymryd nhw, fyddwn ni ffili pasio fy mlaen i unrhyw un. Ond o'n i moyn gweithio ti achos bo hawl dy ti wybod. Ie, lle ni feddwl ni fyd. Mae cynnwys stori HIV yn pobl o cwm yn bach o no-brainer. Lot o raglenni a dramau wedi bod yn cyfleu byw efo'r cyflwr. Ac o'n i'n meddwl, mae hwn yn rhywbeth dwi ddim wedi weld ar pobl o cwm o blaen. A dwi wedi bod yn gweithio ar y gyfres ys dros 15 mlynedd. O'n i'n hoffi'r ffaith oedd gwenllian di penderfynu roi'r dyletswydd i menyw i ddweud ei stori hi. Fel arfer, mae yna ddyn hoiw sy'n cael y sians. O'n i'n meddwl bod hwnna'n real modern take ar y sefyllfa, tyma.
Mae'n holl bwysig bod pobl y cwm yn achub ar y cyfle i ddod â stori mor fawr i'n cartrefi ni yma yng Nghymru, a bod ni'n delio efo'r pwnc drwy gyfrwng yr iaith Gymraeg hefyd, a bod o'n dod â'r stori'n agosach at adra, mwyaf da ni'n dallt ac yn gallu cydymdeimlo a deall a derbyn wedyn. How I feel about Wales at the moment is we've actually done a lot of really good things, but there's a lot of things that are really simple that could be fixed if people didn't have a stigma around HIV. We've just got to persuade people not to do business as usual and not to let prejudices and stigma overcome common sense. Ers 2020, mae Caerdydd yn un o 300 o ddinasoedd fast track ac yn hedloedd unedig. Cynllun arloesol sy'n annog pobl i feddwl o'r newydd am sut i daclo HIV. Mae Lisa Power a Rahim El-Habachi yn helpu arwain y prosiect. Maen nhw'n gobeithio ffeindio ffyrdd newydd i annog mwy o bobl i gymryd prawf HIV. HIV is still here. The numbers are starting to go down, but they're only going down amongst gay men. And that's only white gay men. They're going up still amongst women, amongst other ethnicities. We still have to do more work to stop that from happening. Most people are familiar with a lateral flow test, and essentially that's what it is. Prif neges Lisa a'r tîm yw bod profi yn allweddol i atal HIV rhag lledu. Ac maen nhw wedi lansio peilot newydd gyda meddygfa tribute ym Mai Caerdydd. So, do that, you get a drop of blood, and then that just sucks up into there. Cafodd cleifion y feddygfa wahoddiad i wneud prawf gwaed adre. And then that goes into the fluid, like that. O'r 69 gafodd brawf, profodd un yn bositif am HIV. And then if it's a positive test, you can contact those who sent it to you, and they will arrange an appointment and all of the support about starting treatment if it's needed. Even one diagnosis, we know that that would have cost far more if someone had gone undiagnosed, both in personal terms and in costs to the NHS. So this little project has turned out to have huge implications, and we're very excited about it. Yn anffodus yng Nghymru, ni'n gwybod bod nifer o diagnosis hwyr yn uwch yma na gweddill yr UK. Dyn ni'n gwybod wedyn ni gyda y diagnosis hwyr bod y feirws wedi cael siawns i effeithio ar y system immunedd. Wrth hybu ymwybyddiaeth a addysg, allwn ni drio newid hwnna. Yn Cymru, ni yn glos o cael wared o new transmissions o HIV. Mae eisiau arian, mae eisiau ffordd newydd o wneud pethau. Gall Cymru dangos y ffordd yn Prydain bod yn ambitious. Os ni'n gallu normaliso testo, os ni'n gallu normaliso PrEP, os ni'n gallu normaliso siarad am HIV, dyna ffordd ni yn cael wared o HIV. 20 mlynedd ers dechrau pandemig HIV ac AIDS, mae ymgyrchwyr ledled Cymru yn rhoi hwb o'r newydd i annog pobl i fynd am brawf HIV. Ac mae Mercy Shibemba yn falch i fod yn wyneb yr ymgyrch. I was trying to kind of pretend to live this normal life when actually I had this really big deal that I couldn't speak to anybody about. We want to get to a place in society where it isn't a brave thing to say that you're living with HIV. It's just like saying that you've got any other health condition. I didn't know any other young people like me living with HIV, and actually in Wales at the time that I was growing up, there were only 20 in the whole of Wales, 20 young people growing up with HIV. I Mercy, siarad gyda phobl ifanc yw'r allwedd i dorri'r stigma. Heddi mae'n cydweithio gyda Chwmni Opera Cenedlaethol Cymru i hybu ymwybyddiaeth o HIV. I wish my younger self could have seen this coming, because she would have loved to know that actually one day you're going to go to school in Cardiff and you're going to speak to other young people about what it's like to live with HIV. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn creu gwyneb HIV. Mae gwyneb HIV yn gwyneb pawb. Da ni gyd ar risg os ni'n gael rhyw. A mae hynna mor bwysig bod ni'n gweld mor positif mae pethau'n gallu bod. It could be the person that you work with or that you see on the school run, or that you stand next to in the checkout at Tesco. And I think it's really important also to show that actually it's really relevant for today.
But as long as we have this stigma, it's going to be hard for people who are possibly at risk of contracting HIV to go out and test. It's going to be hard for people living with HIV to feel able to openly talk about it. Pryd chi yn meddwl amdano fe ac yn sefyll nôl chi'n meddwl, gosh, ni wedi symud ymlaen eitha lot o ran y driniaeth sydd gyda ni o ran yr arfau daclo ymlediad y feirws yma. Dwi'n ffodus iawn a dwi'n diolchgar iawn i rai nath brwydro i gael ni at y bwynt yma oherwydd dyn ni'n gwybod yn yr 80au, 90au roedd yna brwydr effernol dros sicrhau fod pobl oedd yn marw o'r feirws yma yn cael meddyginiaethau i gadw nhw yn fyw. Fi'n meddwl am y fywyd wedi cael a'r profiadau wedi cael heb ofn. Fi'n meddwl am ffrindiau fi sy'n HIV positif, sy'n fyw ac yn iach ac yn ddiogel oherwydd y meddyginiaeth wedi symud ymlaen, a fi mor ddiolchgar ynglyn â hynny. Mae yna goeden fach o flaen amgueddfa yng Nghaerdydd. Byddai'n licio mynd yno ar y cyntaf o Ragfyr neu o gwmpas y cyntaf a rhoi rhiban newydd ar y goeden, cof am Lindsay. Fas ni beth yn nghofi amdano fe at y pyn. Dwi'n gobeithio bod y gweddau wedi newid erbyn hyn am y ffaith syml bod yna genhedlaeth newydd. Ac dwi'n gobeithio bod pobl wedi tyfu lan gyda mwy o wybodaeth am y ffaith bod pobl just yn byw yn wahanol. Yna siawns gawn ni warad o achosion newydd o HIV erbyn 2030 os nawn ni gyd weithio'n gytun hefo'n gilydd. Ond y challenge fwyaf sgynnon ni ydy fedra ni wneud hynna dros y byd i gyd. If you haven't got HIV, don't be scared of people who have and support people who have HIV. HIV has always been something that could be dealt with, so let's get on with it. Ers i fi gael fy diagnoso gyda HIV, fi ddim yn grac gyda fy hunan. Os ti'n gadael i bita mewn i ti, beth ti'n ffili byw? Beth ti'n ffili mynd mlaen gyda bywyd? Beth ti'n jyst yn edrych nôl bob tro, could I have done something better, done something different? Pam bod yn grac pan mae bywyd gyda fi fyw? Os gallai waed un peth i pobl gadre, mae HIV wedi dod yn bell ers yr 80s o'r 90s. Fi ddim yn mynd i apologise o bod HIV gyda fi. Fi still yr un person ag o'n i o'r blaen. Ie, fi'n HIV positif. Ond dyw hwnna ddim yn diffinio fi.